Nos estamos acercando hacia la Leontina, la gata más bacán del mundo. ¡Corre, corre, corre, corre! ¡Escapa, Justin! ¡Escapa! ¡No! Estamos siguiendo a la Leontina. ¿Dónde irá? ¡Ay, tú eres bonita! Se metió abajo de la cama. Mira, se le ve la cola, ya no. Este es Justin, súper seguidora. ¿Qué piensas?